Siemanko, tu Amarek, dziś będziemy robić opening paczki od Pirożka. Zaraz się przekonacie, co zamówiłem, co jest w środku. Intensywne otwieranie. Ja myślę, że to łatwiej jest otworzyć, a to ciężko. Mamy paczkę. To otwieramy. Tak się to prezentuje. Spróbuję otworzyć jedną ręką. A nie dam rady. To tak, zamówiłem dwie wyrzutnie. Jedna jest od Jorga, druga też jest od Jorga. Zamawiałem paczkę od Pyrohit. Tu mamy kaliber 20 mm, tu mamy 10 strzałów, tu mamy 25 strzałów i też 20 mm. To jest taka kostka, to jest takie kółko. To już odpalałem. Spoko. Pierwsza kostka nazywa się Macro Cosmicion 2, a druga Big Bang Venus. Mamy instrukcję. Tu mamy to. Ta kostka ma 200 gram leku. A to zatem kostka ma 100 gram leku. Tak to się prezentuje. Ja będę się z wami żegnał. Do następnego. Pa!